Sepeda hias. Sepeda hias. Alun-alun Kebumen. Macet malam minggu macet apa malam minggu macet. Abangnya malu nih, iya malu dia malam minggu. Silo dressnya silo. Sepeda hias. Macet. Parkiran penuh. Yang bikin macet nih parkiran. Tuh, banyak disewakan. Alun-alun Kebumen. Rame. Berdua doang nih, romantis nih. Alun. Nah, terima kasih. Tuh, ada yang malu nih. Masih sampai jumpa lagi.